Nyakubahwa Mushikiranganje, ko mukunda gutembera cyane mu gihugu, muze murabe. Ndakivuge ahubwo, reka ndakivugire hejuru, ndakivugire hejuru. Ndakivugire hejuru, umushikiranganji nawe acyumvireho. Ha, tubasabe kandi muzobikurikirane cyane. Intara ya Buhumuza, intara ya Buhumuza, intara ya Buhumuza niyo ntara yonyine dusigaranye irimwo amatongo menshi, irimwo amatongo menshi. Hariho n'umushikiranganji ahavuka, ariko ni babiri. Ndamaze kubabwira nti: "Faites attention, murabe neza," kubera ko natwe twashyize uburimyi n'ubworozi imbere. Abantu benshi bariko bagenda bagura amatongo. Ni byiza bagura amatongo, ariko ayo matongo bariko baragura bayakoreshe ivyo politike ya leta irimwo. Ico ni ca mbere, kuko umuntu amaze kugura itongo akavuga ngo yayiguze mu mahera yiwe, hari aho acagara ngo: "Jewe nzokora ibyo nshaka, ko ngo ni itongo ryanje, ngo niguriye amahera." Ico kintu ca mbere bamenye mu makomine, mu ntara, mu makomine agize Buhumuza, bakore amanama, bumvikane, bashireho umurongo wo gukurikiza. Abagura amatongo, icya mbere bagura amatongo yo kurimamwo no kororeramwo. Icyo ni cya babivuge makwa kugira ngo babimenye abantu bagura amatongo, kandi bisunze porogaramu z'igihugu. Amatongo bayagura nta ngorane, ariko nayo kurima no kororeramwo, kandi barime borore bisunze porogaramu ya leta. Ni ukuvuga yuko leta biciye kuri za BPAE, ibyo bazovuga bati mu ntara iyi n'iyi, kubera ko bamaze kumvikana ibyo ibizorimwa byoshobora guteza imbere igihugu, ibyo baze babyumvishe bose bariko bagura amatongo muri Buhumuza. Ntagire umuntu aza kuvuga ngo ariko aragura amatongo, kuko hari abafise esprit yo kugura amatongo kugira ngo baspekule, nabo bace bongera bagurishe baspekula, bagaca noneho baduza ku buzima bw'abenegihugu, bigaca bibatera ingorane. Aho kugira ngo intara itere imbere, ahubwo abenegihugu bagende basahugwa, bagende basahugwa. Ntihazemwo icyo kintu cya speculation, bazibire hakiri kare. N'ahandi abantu bazogura amatongo baspekule, ati: "Ndaguze itongo, reka nze ndarigurishe," ati ni nonye ntengire imyaka 2 ndarigurishe amahera angana gutyo. Usange abenegihugu bo muri Buhumuza ntaco bariko bararonka, ntaco bariko barahakura. Ico rero, muri zijya komine zigize Buhumuza, baze bakore inama, novuga ikintu kimeze nka assemblée générale y'abanyabuhumuza. Icyo kintu bacumvikane, batange umurongo, bereke ushaka wese ko azoteza gukurikiza politiki ya leta mu burimyi n'ubworozi. Ico ni icya mbere. Icya kabiri nari nakivuze: baze bakore ama, twovuga ikintu kimeze nk'ama étude, barabe intara yabo ya Buhumuza harimo amatongo menshi manini, barabe ko, kuko abantu barashobora kugura amatongo agaca akubwira ati: "Jewe si uburimyi n'ubworozi," ati: "Iyo nzoza kurima ibiti by'imikaratusi." Kwajya akubwira ati: "None jewe ko mfise aho iyo mikaratusi nzoza, icyo nzoza kuyikoza?" Oya. Bigende muri politiki y'intara. Icya kane narimvuze ni uko ko bafise amatongo menshi, bigire hamwe mu ntara y'Ubuhumuza, barabe mbega nka agropole harya muri Buhumuza barashobora mu gushyiramo nka agropole zibiri, kuko baracyafise amatongo manini, kugira ngo noneho intara ya Buhumuza izoduge yose, itere imbere yose. Ariko n'ubutegetsi n'uburongozi babafashe nabo, babapwiye, babashigikire, kugira ngo Buhumuza izoduge yose, ata gice gisigaye inyuma. Nk'uburimyi rero n'ubworozi, mu gihe bakoze agropole nka zibiri, n'abazoba baguze amatongo, bababwiye mu gihe bagiye kuba agropole, nabo ayo matongo yabo azoba arimwo, azoharugwamwo, kugira ngo akarere kabe kagutse, ya masuperi twavuze abe yagutse. None ibyo bashaka kurima baze babirime dans un cadre imeze neza, contrôlé, suivi. Gutyo intara ya Buhumuza, ni ukuri ry'amatongo azoshobora kugira akamaro abanyabuhumuza. Ni nayo mpamvu intara bazegeranije, bazishyira hamwe. Ntimuze mwemere rero ko abantu babana biyumvira, bakorera mu vyiyumviro vya kera, nk'uko umengo hariho Muyinga, hariho Cankuzo, hariho Ruyigi. Ibyo ni vya kera. Mugabo ko twinjiye muri bishasha kandi turi mu iterambere ryihuta, abantu bashaka kwihuta, reka rero dukorere hamwe. Koko izo agropole zirashoboka, byibure imwe, reka mvuge byibure imwe. Baraba ahantu hari amatongo meza, nka hegitari 200, 300, bavuge batatu hashyire agropole. Abari aho muri ako karere bakaba bafiseyo amatongo, nabo bace baja muri ibyo vyiyumviro vya agropole. Twibaza yuko jewe ndabivuze nk'ivyiyumviro, kuko maze kubona ko abantu bariko baraja muri ako karere bashobora kuzosahura abanyabuhumuza, bakazosanga ataco bafise. Ivyo nivyo vyiyumviro nari ndabasenya kwa mushikirangaje n'abandi bashinga amateka. Niyo mpamvu navuze nti reka ndabivuge, kuko nta banga ririmwo, ni uguteza imbere igihugu, guteza imbere intara. Ubwo butunzi rero bafite bw'amatongo Imana yabahaye, ubu rero nibabukoreshe neza, ntibije mw'akajagari, ntibije mu spéculation. Abo bantu b'abakomersa bazoza baje kugura amatongo, bakaja andeho, bazabanze babasinyire ko bemeye ayo mategeko y'intara. Uje kugura itongo aca asinya yemera document mu musi yemera ko ajya muri politike y'intara, ntaze kuzana ibintu vyiwe. Gutyo ni ukugira ngo dufashe ivyiyumviro vyoshobora gutuma abanyabuhumuza bazoprofita akarere kabo. Nico numva bari nkeneye kongera ko.